King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Pagmasusyan taya ing fiesta ning pangabinyag ning Ginu, at iting kapagmasusyan yang tauling kapagmasusyan king panaun ning Pasku. So, ining tauling aldo ning panaun ning Pasku a magumpisang December 25. Sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ing panigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Dios, a lubus mayupaya, kanitang mebinyag ya ing Kristo king ilug ning Jordan, at tinipa ya kaya ing Banal a Espiritu, bilalag mung masala king iya ing Anak a bina mung pakamalan. Ikaming anak a inampun mu, king kapamilatan ning pangabait ming pasibayu king danum ampon king Banal a Espiritu, ing matampa kami sanang parating babie tula keka. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Oyni ing talasuyu ku, a antabayanan ku, ing pinili ku, a bina kung katulan. Kakasyan ke king Espiritu ku, ba nang idala ing tune katuliran karing bansa. E ya kukulasyo, ni e ya mamulyo, ni e ya mitatas a boses karing dalan. E ne papaklian ing timbung mebalbal na, ni e ne papatdan ing undap-undap a simsim. King mitmung katapatan, ipairal na ing tune matulid. E ya urung sulung a lub, ni e ya masira lub. Anggang e na aitatag ing tune matulid keti king labuad. Ing batas a tuturu na, ya ing panenayan da ring king bebe dayat malat at karing pulu. Aku ing Ginu, inaus da ka, ban ing matulid ipamingwa mu. Tinaid da ka gamat at inubug da ka. Tilduan da kang antimong pekatipan ku king meto balen, at maging metung kang sulu para karing Hentil. Ba mu lang ibuklat a mata ring bulag, itimawa mu la ring atyu king sukulan, at ibulus mu la ring mabibie king karalumduman ning sukulan, lalam ning gabun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Daunanan ye ing Ginu, ikayung espiritu ning banua. Ing Ginu, daunanan yeng ligaya ampon upaya. Daunanan ye ing Ginu king ikaligaya ning lagyu na. Samban ye ing Ginu king banal nang kamalan. Ing siwala ning Ginu kakablas babo ning danuman. Ing Dios a maligaya, mikaruldul ya. Ing Ginu babo ning danuman a maleparan. Ing siwala ning Ginu sari sikanan. Ing siwala ning Ginu e mu nanu kamalan. King banal a templo na, ding sabla ngarang sasabi, Ligaya, ing Ginu king babo albug makatronu ya, ing Ginu makalukluk yang antimong aring alang angga. Pamamasang ibat king Dapat da ring Apostol. Migmula neng migsalita kanita i Pedro, at ngana karela, Ngeni ku tune akilala, nung makananung ing Dios, e ya biasang mangabiran kenu pa man. Bagkus, karapat-dapat ya king arapan na ning ninumang tau. Nanu ya pa mang bansa penibatan, anggang murin iti atin yang takut king Dios at daraptan na ing matulid. Tutu pin, ing Dios, pepabal na ing amanu na karing Israelita, at karela na inatad Jesucristong Ginu, Jesucristong Ginu ra ding sablang tau, ing mayap a balitang magdalang kapayapan. Mekad abalitan yu na ing bayu-bayu pa mung mengapalyari karin Judea, ing tungkul kang Jesus a tubu Nazaret, at nung nu makananu yang migmula karin Galilea, kaybat ning binyag a penaral nang Juan. Pigkaluban na ne ning Dios king Banal Espiritu at upaya, antimong katibayan, king yapin ing pinili na. Pablasang i Dios atyu kaya. Linibut ya i Jesus karing mialiwang lugal. Darapat yang mayap at pakayap karetang sablang menabu king upaya na ning diablo. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad tamu pu. Linto ing metung a biga, at lilungan na la, at meramdam ya ing siwalang ibat king busal ning biga, ngana, Iti ing Anak kung pakamalan, makiramdam kayu kaya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Mibagwa la kapanayan ding tau at migmula lang miisip-isip tungkul kang Juan. Marahil ngara king lub da, iti ya na ing Kristo. Inya nganang Juan karela ngan, Aku paminyagan da kayu king kapamilatan ning danum. Dapot ating metung a daratang a migit pa kanaku. E ku man karapat-dapat mangalag karing tali ring sandalyas na. Iya, binyagan na kayu king Banal a Espiritu ampon api. Kanitang mengabinyag na la ring sablang tau, at kabang i Jesus manalangin ya kaybat ning sarili nang pangabinyag kang Juan, ing banua mibuklat ya, at ing Banal a Espiritu tinipa ya kaya king anyu na. Anti ya mong metung a pati-pati. Ing metung a siwala meramdam ya ibat banua, Ika ing anak kung binang pakamalan, bina kung mipamatulan keka. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Siklaud ku pu. Metung yang kaugalian. Neng minsan sasabian taya, neng minsan gagawan tayang sisiklaud, kuanan tayang gamat ning metung a taung matua kekatamu. O kaya ating posisyun keng lipunan. Adwa yang bage sasabian ing pamanyiklaud. Sana isundu taya kareng anak tamu, anak yu. Metung yang respetu karing makatua. Malagad talang e ku balu nung ating sisiklaud kareng anak. Matua siklaud ya keng anak. Keraklan mas atin lang edad kekatamu, o kaya matua la daya kekatamu deng sisiklauran tamu. Pamangilala yang pamagrespetu ya karela. Kakadwa, ing pamanyiklaud metung ya naman pamipasiag king kabilang tamu keng pamilya na nitang sisiklauran tamu. E ta la ngan sisiklauran deng matua, mapupud ta arung. Nune kikilalanan ta lang matua la kekatamu, makabilang tamu king pamilya da. Pagmasusyan taya ngeni ing pangabinyag na ning Ginu tamung Jesucristo. Anti ya mong kapiestan ning pamanyiklaud tamu king Apung Ginu. Mebinyag ya ing Ginu tamung Jesucristo king Jordan, ing meminyag kaya i Juan Bautista. Mas aintindian taya ing pangabinyag na nung ilimpi taya king pangabinyag tamu. Pepabinyag ing Ginu tamung Jesucristo, bilusan na neng danum Juan king ilug ning Jordan. Kayabe la retang Judio a inaus nang San Juan para magbalik king Ginu. Magbalik lub king Ginu. Magbalik ya lub ing Ginu king Ibpa na. Ali ya. Ing pangabanyag na ning Ginu tamung Jesucristo, ali ya pamaglinis. Uling ala yang kasalanan. Nune metung yang act, metung yang ukdu na ning bie na. A nung nukarin makisanmetung ya, makiagum ya. Solidarity with humanity. Metung yang kabaldugan na ning ing Verbo mikatawan yang tau at mekisaut ya kekatamu. Mekiabe ya karetang ating kasalanan. Magbalik king Apung Ginu. Ban abayan na la. Bista man ya ala yang kasalanan. O iti ing mumuna nang kabaldugan ning pangabinyag na ning Ginu tamung Jesucristo, ali ya pamaglinis. Ing kekatamung binyag, anyang mengabinyag tamu, tugtugan na katamu ning paring danum. Bibinyagan da ka king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Kanita ya mababaldug ing grasya ning pangabura na ning manang kasalanan o kasalanan a mana. So, keng binyag tamu, milalako ya ing kasalanan a mana. Oneng atin yang remnants, atin yang tagan-tagan, o atin yang balamu mabaya itang kasalanan a mana, anya pin mikakasala tamu pa. Pero reng kasalanan tamu, ali la kasalanan mana. Itang ali la ing kasalanan a mana anti ya kanini. Akakit ke ing Dios, balu ke ing Dios, tahasan keng gugulutan ing Apung Ginu. Tahasan keng payalian keng bie ku ing Apung Ginu. O iti ing fundamental kanakung tatalakaran. E ke buri ing Apung Ginu. E ke panualan ing Apung Ginu. E ke loves ing Apung Ginu. Iti ing fundamental kasalanan a mana. Kareng lati-lati tamung gagawan a kamalian, balamu gugulutan tayang bagya-bagya ing Apung Ginu. Anya pin kailangan taya king binyag ing pamaglinis. Keng binasa tamung ebanghelyu, nganang magkuentong San Lucas, at kabang i Jesus manalangin ya kaybat nang mismung mebinyag kang Juan, tinipa ya kaya ing Banal Espiritu king anyu na ning pati-pati. Tanda na ning king kayang pangabinyag, magumpisa ya ing kayang misyun. At king ebanghelyu nang San Lucas, ing Banal Espiritu atyu yang atyu, tutulak ne, inspire ne ing Ginu tamung Jesucristong gampanan ne ing kayang misyun. Kakadwa, at oining maulaga kening binasa tamung ebanghelyo, ing metung a siwala meramdam ya ibat banua, "Ika ing anak kung binang pakamalan, bina kung mipamatulan keka." Ing Dios pakilala ne ing kayang anak, kaluguran ne, pakamalan ne. At uling ing Ginu tamung Jesucristo mekisanmetung ya karetang mabibinyag. Mekiabe ya karetang mabibinyag. Neng mabibinyag tamu at itamu ngeni, uling mebinyag tana, sasabian na ning Apung Ginu kekatamu, "Anak da kayu. Pakamalan da kayu." King pamuklat a panalangin, nganang sinabi, inampun na katamu ning Apung Ginu. So, ining sasabian nang, "Ika ing anak ku, ikayu ing anak ku. Pakamalan da kayu." O ini ing kabaldugan na ning kapagmasusyan tamu king pangabinyag na ning Ginu. E ya mu kabud mibulusunan danum. Nune metung yang kapagmasusyan, pamipahayag ning kekatamung identity bilang anak ning Dios. Meyampun, pauli na ning mekisaut ya kekatamu at mekiabe kekatamu ing Ginung Jesucristo, anyang binyagan ne San Juan, binyagan neng San Juan king ilug ning Jordan. So ing binyag a tinggap tamu, anyang mangalati tamu, e ya mu pu kabud ritual. Nune, metung yang deklarasyun ning Apung Ginu, at makanyan ya ing gagawan na ning binyag. Yayabe na katamu king pamilya na ning Dios. Yayabe na katamu king kapulungan ning Dios. Yayabe na katamu king Santa Iglesia ning binyag. So, e ya mu kabud ritual, nune metung yang pamipasyag ning Apung Ginu king kaluguran na katamu, pinili na katamu, at pakamalan na katamu. Beloved, chosen, cherished. O ini ing grasya na ning binyag. Panalangin tamu pu kaniting misa. O ini itamu. E taya pu buburan. Anak na katamu ning Dios. O ining identity tamu. Anyang mabinyag tamu. Anak na katamu ning Dios. Panalangin tamung tratuan taya ing metung at metung anting anak ning Dios. Kalupa tamu. Tratuan taya ing metung at metung ketang dignidad a karampatan king anak ning Dios. Anya pin pu sana, panalangin tamung asopan tala mitas dignidad, makilala dignidad deng aliwang tau, lalung-lalu na retang e makapansin karela o retang mangalati. Anak na la ning Apung Ginu. Panalangin tamung ngening aldo a iti, siklaud tamu, itamu ngan king Apung Ginu. Anting kekatamung Ibpa, anting kekatamung Dios, anting iya kaya tamu. Uling kaya tamu, kaluguran na katamu, anak na katamu. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan. Itamu ngan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang nuan a Mariang Virgen, linasa la nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Kaniting aldo, ding banua mibuklat la kabang ing Banal a Espiritu tinipa ya kang Kristo king pangabinyag na. King panalangin, aduan tamu king Ibpa, ing ibugnus ne ing sibul ding bendisyun na king yatu. Ing pakibat tamu, Ginu, pakaluluan mu kami. Ulitan taya. Ginu, pakaluluan mu kami. Para king banal a kapulungan, kawangis ning Ginu na, ing bina nang kaluguran ning Ibpa, ba neng pane panuanan, at ing Espiritu na lilungan ne. Kambe ning katutuan ampon upaya, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing sablang mipagkatiwalan king obra ning pamamahala ampon pamangobyernu, ban ipairal da ing kayapan ampon katuliran, at pakikuanan dang italakad ing tune hustisya king yatu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing merimla na king kasalpantayanan da, ban ing Banal a Espiritu a mipagkalam kanitang mebinyag la, pakapalian ampon palablaban na ing kasalpantayanan ampon lugud da karing pusu ra, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. para karing kekatamung sarili at karing komunidad tamu. Ban masagisag tayang tukyan ing aus nang Kristo, ibat king binyag ampon king kumpil tamu, munye tamung patutukan Kristo, king pamisip, amanu, ampon dapat. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Para karing meyangu na bie na ganakan tamu, ban ing upaya ning grasya ning Dios, idala na la king kaganapan ning ligaya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. O Ibpa ning Ginu ming Jesucristo, pakiramdaman mu la ring panalangin ning balayan mu a mitipun ban parangal king kabanal-banalan a Indu ning Anak mu, ing Talapangabus mi, a mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Talakad tamu pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan mu la reting ain a yayampang mi king aldo ning pangapakilala ning Anak mung pakamalan. King ganap nang lugud, birian meng inos ing meto yatu king dungis ning kasalanan, ngeni iting yayampang ding talasuyu mu, papalyarian meng maging sakrifisyu na ning Anak mung pakamalan, i Jesucristong Ginu mi, Dios a mabibie ampon magari kambe mu, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king danum nang makalinis ning binyag, pepawaga mu karing makapagmulalang mengapalyari, karin king ilug ning Jordan, ban king kapamilatan ning siwala mung meramdam ibat banua, mipakilala ing pamanatili na ning amanu mu busal da ring tau, at king pamanipa na kaya ning Banal a Espiritu antimo ning metung a pati-pati, ing Cristong talasuyu mu mitugtugan yang karing larung magdalang tula, at mekilala king tutuburan meng manatad king mayap a balita ning pangakabus karing pakakalulu. Uli nita, kagum ding sablang anghel ampon banal, misasanmetung kaming magmasusi king mabilug a yatu, babansag mi at pupurian ing kamalan mu, alang likat ngaming ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto ketawan matampa na kang pupurian uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu, ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, ipanigapu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king kapamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mitmung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kikilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna kambe ning Nuan a Maria kapilan man Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol ampon maligayang martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu, pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang tau a ikua nang tinipun ning Anak mu para keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu lang mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu. A nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan ampon ing ligaya mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ika mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu at kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king pangasese ming miyuman kaniting banal mung kalam. Pakiramdaman mi ya sanang mitmung kasalpantayanan ing bugtung a Anak mu, at mangaintulid kaming mangayaus at maging tune mung anak. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pangadyan taya pu ngening Jubilee Prayer. Manatili kayung makatalakad. Itamu ngan. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when, with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu, o Indung kalugud-lugud, panikuanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikuanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya ra ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Keng tutuki pung Domingo, pagmasusyan ta ing piesta nang Santo Niño. Nung bisa kayung magdalang images ning Santo Niño, bendisyunan ta la. Pero e kayu magsulud Santo Niño ne, matua ta na. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shared wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.